Я тебя уже сделала. Хорошо получилось. Вот теперь можно краской любой. Давай. Я хотела розовый. Пожалуйста. Вот тебе. Извините, Маруша. А ты что, она потом мне не то самое? Как ты Не смотрел? растворится? Не помню. Как ты смотрел? О, лаби. Вот и лаби. Ой. Чего? Не. Губы сосал. А. Ну, tev ļoti labi sanāca. Бери любую краску, какая тебе нравится? Man jau tur beidzās. Man ir viss. Nē, vēl nav. Это зона. Вот побежали твои красочки. Смотри, разбежались. Paņemsim citu krāsu. To kudā? Zaļo tev pieliksim klāt, labi? Redzi? Un skaties. О. Skaties, redzi, ka mēs šitā paņemsim, redzi? Skaties, kā ūdens. Что? Вода, конечно. Некас, Веславе. Šo jau tu beigas labi. Потекло? Отсюда стекает. Лишний, redzi, kā līdz. Nē, viņš laist, ka tas tā sakīt. Так, Милен. Tagad tev vajag citu krāsu un uzlikt virsū, jā? Lai tev atšķirās bišķiņ. Redzi, kā tev smuki saticēja krāsa. Видите, смотри так. О. Redzi, uzliksim zilu tādu tam. Вот, видишь, здесь где водички много, так она разбегается. Иди. Tā. Nu, tu pats kaut ko te uztaisīji arī? Jā. Nu, tev krāsas. Ой, Ваня. Ой, Ваня. Все, пошли мыться. Ваня, у тебя готово, да? Красиво. Да, у меня уже красиво. Еще второй надо, мы будем делать еще. Пускай сохнет, да? Nu, tu līdās teiktu to krāsas, jā? Pats, jā? Pamat. Tās krāsiņas gribi? Tās tādas pašas krāsiņas. Rikā, tev smuki, jā? Redzi? Un liec pa vidu zaļu. Redzi, ka šitā pakustina papīrīti. Skaties, kā viss tek. Redzi, kā smuki sanāk šeit viss tek. Mārtiņ, tu pa tumšu nesakrāso. Mārtiņa, man jau liekas, ka tev būs gatava.